Nyantai lah. Nyantai. Nah belum lali masih gitu. Sampai suwe beli mengantosan baby walesan surat adine. Man, iseng coba nyampur kopi. Nggih. Bising kan kan. Tapi iki Ya, Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Salam namo budaya. Bukan bertemu lagi sih episode pertama ini. Bersama saya Agus Andika di Kopi Talk Show, kumpulan obrolan penuh inspirasi. Kali ini kita bersama bintang tamu, dua anak muda yang sangat berbakat, seniman dari Sebali, Bonres Iseng-Iseng. Yai. Swastiastu. Baik, untuk teman-teman mungkin yang masih asing dengan dua muka tampan ini. Hai, kita berikan waktu untuk perkenalan diri untuk pada Sumberton Titiang. Silakan yang pertama. Oke Gus, semua niki atas undangannya niki bincang-bincang gitu nggih. Suk semua sampunya rauh niki. Siap. Nama asli napi nama Gantengnya Dumun. nama ring KTP nggih. Nggih, nama di KTP. Nama ring KTP nama asli Titiang niki perkenalkan nama Titiang Gusti Ngurah Agung Gusti Ngurah Agung Tio. Kalau nama panggilan Ngurah Bendol. Ngurah Bendol. Nggih. Selanjutnya beli yang paling ganteng. Paling putih. putih. Nama bagus mungkin Gus. Ini nama bagus. Nama Titiang Gusti Nyoman Surya Astawa. Gusti Nyoman Surya Astawa. Wih, nama Bonres. Jaruh. Nama panggil sehari-hari? Bimbo. Aneh, jadi kulit sekarang. Tapi sebenarnya Nah, Niki, tadi kan sudah sempat cerita dari debutnya tahun 2016 sampai 2021 sekarang. Tapi sudah lama melanglang buana di dunia perbonresan. Dan lah dik Nih, gede. Jojo menikah Jojo. Joh nampin jarak nih. Nih tanggal 1 po, tanggal 31 ben po. Oh. Tengah waktu ngayah, Joh. Ada nak jarak ngayah, Jojo. Jojo ya Jojo. Gue mulai masuk. Pang duo harus. Bang Dua harus. Ada ngerti. Nah, Riki, dari sekian banyak tempat Dumun Najik ngayah, pasti ada salah satu tempat yang menyimpan cerita unik. Dan pasti ada cerita unik. Apa itu cerita unik? Mungkin Ada Gus. Ada. Mungkin yang cara pidan kan nu normal lah gumi Gus. Nu normal. Pidan yang cara senior gitu setiap hari man ngigel satu bulan tuh nah. Iraga kene kan marah melajah sambil napang man mesliahan gitu Gus. Nah ukurang satu bulan mang nampang telu pang limo becek demen jia di gitu. Buat termasuk lahis yang bulan bisa pang kuda kadang nyemuk pakaian sama ibu-ibunya Gitu. Arti jemu kan. kejadian unik mungkin pas ngayah di daerah kau tuh ajak teman-teman BMW. Nih, buat yang belum tahu nih BMW sangat yang saat ini masih menaungi kita nih. Brahma Wanu Wisesa. Betul sekali nih Kang. Pas Niko pas ngayah Niko di Puro Penataran Puncak Mangu. Nah, kaden tiang Puncak Mangu nedor gunung itu Gus. Ajan Ada di Bedugul. ada di Bedugul nih. Jam 4 mau jalan. Ngayah pentas jam kudo nih kok. Boy petang jam sio baru mulai. Jam 4 mau jalan le Jumah nih Bimbo ajak ngopi sampai ke Dandung. Pengelar rencana santai. Jam 4 mau jalan seret. Kirim tes lokasi nih. Di po gitu. Ada di Pelago gitu. Jam 5 di jembatan Pelago nengeng. Ainu tidur. Kisekat dan langgodoh dulu. Terpaksa itu malu nyantai di jembatan Pelago. Kanti ngantosan timpal-timpal Rombong datang. Pas tuh jam 7 maro santu teko. Oling jam 4 kan di jam itu. Nyantai lah. Nah belum lali masih gitu. Niko keseruannya masih Gus. Cita unik unik lah. Artinya sambilan ngayah, sambilan
melalui. Sambil Sebelum melalui. mesliahan Mesliah. pangman libur lah otak gitu. Oh, jadi kan berarti kan dengan itu berarti Bondres ini bukan sebagai prioritas saji nih untuk bukan daerah untuk mencari uang lah istilahnya. Bukan. Berarti kan Niki Bondres Niki untuk demenan hati liang-liangnya. Nih. Jadi kalau boleh tahu Haji Niki berkarya benten karya. Oh, benten. Nah, Jadi dia bukan artinya tapi aneh. Nah, bukan ini ke niman tan kenten. Tiang kalau bekerja tiang di bidang kenten pariwisata. Wisata menggai di villa Gus. Oh, di villa ada GM, Di ada villa. GM. Don, apa GM? Garden manager. Ada nak general manager. Nah, menggai di villa lah Gus bersih-bersih gitu lah. Jadi sampai jadi nu masih lo. No. Astung karo. Astung karo kari icena menggai di di villa. villa. Yang tiang pariwisata masih dan Pariwisata. Niki pariwisata juga. transport Transport. Nah, Itu pun kan ibarat sangat cara- menjanjikan. sangat menjanjikan pidan tiang boleh transport. Nah, antar tamu lah pidan oleh di Sebali ya, sampai di Canggu tiang Canggu. kue aja tamu. Terus Karena ada bisa ngomong. Tamu sing bisa bahasa Bali, tiang sing Tiang- bisa bahasa Inggris. bahasa Jepang aja. Tenggiling tiang ke di Canggu. Banyol. Nu banyak. Atuh terus ada ngalih. Nya banyol iki. Dulu sing ada iseng-iseng di bawah niki wenten kontak. Dan jadi Haji selain di ngayah niki Bondres di pariwisata juga terjun. Berarti Iya. untuk dampak pandemi ini double aja kena kenten di pariwisata. Kena dampak di kesenian. Kena dampak niki gimana merasakan nih dampaknya besar. Kalau di pariwisata sangat merasakan Gus. Mungkin kalau dulu kan banyak ada tamu gitu kan. Iya, bener- Kalau bener sekarang tahu, sepi lah. Jelas tuh. bener. Sajan sepi saja. Jelas tuh. Untuk di Bondres juga sepi yo. Sepi saja. sing ada hampir. Sing je sepi mesti ada nyen, ada ngalih gitu. Tapi Ayan. cukup berdampak nih gaji ini. Nggih. Wih, sangat keras. Sangat keras nih kok. Nih, keras gini tuh. Leno tak yang ninggal keras-keras itu kan. Berarti Cara ne orang maro tuh Gus Iya. cara pidan maneng pang 3 pang 5 gitu bedemen hati mungkin ya nih sing sesajan besar pengasane yang cara pidan kan ambilan megai di pila modelnya di petangnya man ngayah sambil melajah gitu bagus cek demen hati man mesliahan gitu Man- boh man mau temu lah aja di Bali. Ambil man kedean, ngoto-ngoto gitu, aja di kedean, pala gitu. makede biarpun rago sing man ngayah cara orang yang maro tuh pokoknya cek asal ada ilen yang demen mau demen balik balik. gitu Balik. pokoknya Sambil- cek pangan mesliahan gitu Sambil mau kosot. Kebur dong. Sengidang. Kalau nggak salah terakhir Haji sareng yang di Gria Sakti nggih. Nih, duga Nih. niko pas uga niki dumun kan mikiri-mikiri ada zaman-zaman Covid niki Iya. man dia ngayah masih di Pura Gria Gria Sakti. Pas ugane boko hilang Covid ya. Ben, Man kok- ngayah bin po, sudah bin ada. Bin, Ah. dia ngunung Covid banget meneh. Berarti yang jadi nak sakti nan leak Cino kan nggak Bali. Khusus kan makin yang wonten jero narang itu kan harus boleh izin masih dengan dadosnya kan yanten man izin di bedara kan dados. Dados. Dan nikah kan untuk mengurangi dampak penyebaran. Dampak penyebaran Dampak Covid itu penyebaran. kan harus Ih, wajar lah masih wajar. gitu. Kalaupun ada acara keagamaan kan pakai masker, Pakai prokes. masker. Kalau bukan kita yang berniat untuk mengurangi niki kan siapa mandi. Kan. Tapi kan yen makin arah enak lu kon yang gitu. yang bilang Covid Ya, tapi udah bos ba. angon ngodak lo marah Aduh, ngodak mau ngopang marah. Cocok campur kene cocok masih guys. Kene. ukur kopi. Oh. Nggih. Nih, yang manis iseng nyoba nyampur kopi Nggih. bising yang kedua. Tapi niki ji lingsir yang dumun kumpi dia waktu masih segar lah kan. Nggih. Mungkin ampun berangkat ampun Oh, sedo pun selinggih di berangkat. R3 nggih. Nggih, bang 3. Nika pun sempat cerita dumun yang ingat ulah dumun kan disapa niki
dagang paras dumun. Iki dagang paras nak ngalih paras dumun. Iki kumpi di tiang sekan ni ke doping aja. Semang tu ngaran kopi gina ora. Ampun lingsir ni ke nung idang dengan lesung. Boleh ditukar ke tu. Oh, Berarti ada efeknya ada untuk Bayu. efeknya itu mungkin emang. aneh, ada efeknya oleh pidana Iya, gitu. dari dulu track recordnya emang Wenten, tapi Dan kan kembali ke tubuh kita masing-masing. masing-masing, balik kan ada yang kuat, ada yang tidak. mungkin tiang tidak kuat kan. Saya nyen kali lawar lebihan bakso nyen saya. Belek gua ngas. Nah, Niko lagi kejadian unik. Nah, ben kejadian unik. Niko lagi kejadian unik, guys. Kameramen yang kalian nih kemarin orang Niko nih. Niki titiang ajakin sedon juga Pandi Pandi. ngayah ke Negarawa. Oh, negara. Negara Jo. Negara Jo. Kenten ajaat yang singgah di Guang. Cik Wenten timpal beli Pandi masih ada aneh. Nggih. Ajaat yang beli nasi lawar plek lah. Lawar plek. Beli misi mico. Kan jalan dong. Nggih. Ngeng itu perjalanan bang ngau petang Niko seret. Kan yang dagang ke negara itu kan muspo malu di Puro Rambut Ciwi. Rambut ciwi. Nah, ke ditu buat yang singdang nanggo hang. Oh, kris-kris. Anda seluna. Wah, langsung ke WC. Wah, singdang nanggo hang. Langsung perjani. Menandai wilayah. Menandai wilayah. Bang Man. Pangado kenang-kenang. Wih, ugan do kan seru masih tuh ugan negara do. Ajak kan manjo apa tuh mas penginapannya Danol? Hotel. Ah, hotel. Main sirap di hotel kan. Sirap ras ja nih. Nih. Mih gerok di. Kan di jam lu pan sirap. Tuh. Majen full tawol langun nekapong masin. Mewah sirapnya nak gede-gede sebenarnya. Kan yang main boleh dengar cerita unik nih ke orto sampai kanting ngungsi nih ke kandi ke WC mengkau udah gerok nih kan cerita sebenarnya nih kok. Coba dijelaskan mungkin nih bisa ke WC mengkau gitu. Oke nih Gus. Itu kan bulan sidang sirap ben gitu. Sidang sirap. Kok paling dang sirap aja ngerok. Boleh ke meja isang. Ini masih jenggo penunggu sakit rezeki jam 12 lemah nih pangsing dingah sama ciplang melai ke WC WC itu kan kedas WC odolnya nama kedas ke kamar ke Juma mien bon WC kan bon kamar ada ditu pak sirapnya ditu ngelih nasi ciplak ternyata ada masih nak ningau siro ningau tuh kameramen ya pemanin aji bingung nasi dua sih. Tapi ada loh nih tidur selid Gus. Tapi tidur selidan. Bangun plek si malu. Ada anduk pas tu besi. Ada anduk tu gandu pas tu besi. Pemaluin manus seret. Pas hari Sabtu tu gandu manindu hari Minggu. Asane Senin Bindo terang. Manus malunan. Manus malu kamu belos anduk tu. Maksud asana ada nak Car Free Day di muka ni nah kita nak bawa taman kota seret kita bujak jelema Jawa ternyata nak Jawa gini muka ni tu. Langah ada nak Bali di tu. Langah nih manus tidurin. Kayak cara keset mana? Keset mujanin orang gue besak-besak kengken orang. Bon nu jangan bon. Mi mau peh aduh sendiri orang. Ting aji kuang muta yo sunariko. Men sing perlu sengaja jauh-jauh puisi mau kabar sembunyi mencipla. Baca bunyiin sound system gede di samping kerok. Ternyata nu ada bangun lan masih sekitar sirap masih. Tuh punya panik. Peh kidong jenuh kupeng nu masih ya bangun kayaknya. Kalah pun siap banget.